Ikaw kami salit na garden digdi sa nata dom kamatis kami talong hili nga haligan sa saon binakan ni tambo na tahali magpatambo baganing pisog tas ini zucchini okra iyan ako na kayo nagpatambo namayo man nagtitinda sa saod ning buhay na. Sana magdagos-dagos ini tanganing may mga pudo lamang kitang kakanon dahil na bagabakalon kalibre na tapos tigdi may nagtarambo baga mga garo ini melon ta inaraponan midig din yung inubakan tas igong mga pisog yun nagaro yan nagtarambo nakul-dakol na pati baga magdaragos man iyan inda sana. Tas igaw pa kami nigding sili. Binakal ko man yan sa saod. Buhay na. Tahaloy baga magpatambo hilinga inyo. Abaan ang haloy. Tapos igaw kami nigdining mint. Dakol-dakol. Asi tapabakalan ko kamo. Mayan indo.